Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Amma ba'd. Kami dari kelompok 1 kelas PAI 5H materi kuliah Qiraatul Kutub Fikih yang beranggotakan Fahmi Al-Mahfud dengan NIM 2019 010303. Dan saya Anissa Wahyudin Soleha dengan NIM 2019 010269. Dan saya Trilarasasi dengan NIM 2019 010276. Dan saya Nurul Amalia dengan NIM 2019 010271. Kami di sini akan menjelaskan atau membaca kitab kuning menggunakan kitab Takrib karangannya Mbak Busja. Di sini kami akan menjelaskan bab nikah. Saya menjelaskan bab nikah dan di samping saya melanjutkannya seperti biasa. Sekiranya segitu. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannifu rahimahullahu taala wa nafa'ana bi ulumil khairani amin wa ba'du. Kitabun nikah utawi iku kitab kang nerakaken nikah. Wa ma lan perkara ya ta'alaku kang gumantungan apa ma bihi kelawan ma bihi kelawan nikah bayane ma minal ahkami nyatane piro-piro hukum wal qadaya lan piro-piro tetepane hukum. An nikahu utawi nikah mustahabun iku den sunahaken iman kaduwe wong yahtaju kang butuh sapa man butuhe mau ilaihi marang anika wa yajuzulan wenang lil huri kaduwe wong merdeka apa ayat yen to ngumpulaken sapa hur baina arba'i kharaira ing dalem antarane papat pira-pira wadon kang merdeka. Walil abdi lan iku tetep kaduwe budak baina sanataini ing dalem antarane wong wadon loro. Walayan kihulan ora nikahi sapa al-huru wong merdeka amatan ing budak. Ila bisyarto ini kejaba kelawan syarat loro. Dirupane loro ada musodakil hurati ora anane mas kawine wong wadon merdeka wa khauful anati lan wedi zina wa nadharul rajuli utawi ningaline wong lanang ilam ro'ati marang wong wadon ala sab'ati adrubin iku tetep ing atase 7 pira-pira werna. Dirupane 7 akadua utawi salah sijine sab'ah nadharuhu iku ningaline rajul ila ajnabiyatin marang wong wadon liya li ghairi hajatin krana ora anane hajat fa ghairu jaizin mongko iku ora wenang. Wastani utawi kang kaping pindho nadharuhu iku ningaline rajul ila zaujatihi marang bojo wadone rajul au amatihi utawa budake rajul faya juzu mongko iku wenang apa ayanzura yen to ningali sapa rajul ilama marang perkara ada kang liyani apa emat alfarja ing farji min huma saking zaujah au amat. Wasalitu utawi kang kaping 3 nadharuhu iku ningali rajul ila dawati maharimihi barang pira-pira wadon muhrime rajul au amatihi utawa budake rajul al muzawwajati kang den bojo faya juzu mongko wenang sapa rajul fima ing dalem perkara ada kang liyani apa ma ing perkara baina surati kang tetep ing dalem antarane pusar warubatilan ing dalem antarane dengkul warabi'u utawi kang kaping 4 anadharu iku ningali ya jadi nikahi krana arahe nikah faya juzu mongko wenang sapa rajul wenange mau ilal wajhi marang ningali wajah wal kafaini lan ningali telapak tangan loro wal khamisu utawi kang kaping 5 anadharu iku ningali mudawati marang nambani faya juzu mongko wenang apa nazruhu ilal mawadi'i marang pira-pira panggonan allati yo al mawadi
yahtaju kang butuh sapa rajul ilaiha marang allati wasadisu utawi kang kaping 6 anadzuru iku ningali li syahadati marang nekseni aulil muamalati utawa marang lakoni dol tinuku faya juzu mongko wenang apa anadzuru ningali ilal wajhi marang wajah khosotan kelawan tertentu wasabiya utawi kang kaping 7 anadzuru iku ningali ilal amati marang budak wadon inda bediaiha ing dalem nalikane tuku amat faya juzu mongko wenang sok apa nadruhu ilal mawadi'i marang piro-piro panggonan allati yo al mawadi' ya hata cukang butuh sapa rajul ila taklibiha marang bolak-balik akene amat. Fasal di sini menjelaskan tentang nikah dan perkara yang berhubungan dengan nikah serta hukum-hukum tetapnya. Nikah itu disunahkan bagi seseorang yang butuh. Wa yajuzu lil hurri ayat ba'ana kharaira, boleh seseorang yang merdeka itu menikahi atau menduhul 4 perempuan. Tetapi bagi walil abdi baitinata ini, bagi seorang budak itu hanya boleh menikahi atau menjima hanya 2 wanita saja. Wala yankihul hurra. Seorang laki-laki merdeka itu tidak boleh menikahi budak perempuan kecuali dengan 2 syarat. Yang pertama itu tidak adanya mas kawin untuk perempuan. Dan yang selanjutnya itu karena takut zina seseorang tersebut. Laki-laki itu boleh melihat perempuan itu pada 7 tingkah ini. Jadi ketika kita laki-laki itu melihat perempuan itu dengan 7 syarat ini, tidak sembarangan kita itu melihat perempuan. Yang pertama itu melihatnya laki-laki kepada wanita lain tanpa adanya hajat, itu tidak boleh. Dan yang kedua itu melihatnya laki-laki kepada istri perempuannya dan budak perempuannya, itu boleh semuanya kecuali selain dari farjinya tersebut. Pasal itu anadharu. Yang ketiga yaitu melihatnya seorang laki-laki terhadap muhrimnya atau istri atau budak yang menjadi istrinya, itu boleh selain dari perkara yang mana perkara tersebut antara pusar sampai lutut. Dan yang keempat yaitu melihatnya laki-laki itu karena mau menikah, itu boleh. Tetapi bolehnya itu hanya wajah dan kedua telapak tangan. Dan yang kelima yaitu melihatnya laki-laki karena mengobati, maka itu boleh. Itu saja boleh kalau pada bagian-bagian tertentu saja. Dan yang keenam yaitu melihatnya laki-laki itu karena menyaksikan atau berjual beli. Jual beli itu boleh kita itu sebagai laki-laki melihat perempuan, tetapi wajah bagian tertentu saja. Dan yang ketujuh yaitu melihatnya seorang laki-laki terhadap budak perempuannya, yang mana budak tersebut belum menjadi budaknya, karena dengan alasan mau membeli budak tersebut, yang mana boleh bagian-bagian tertentunya itu yang dilihat. Faslun tawi kikono fasal sawiji barate fasal ing dalam nerakan akad nikah. Wala yasihulan ora saapa waktu nikahi akad nikah ila biwaliyin kejaba kelawan wali wa syahidan adli lan saksi lorone kang adil wa yaftakiru lan butuh sapa al waliyu wali wa syahidan wa syahidani lan saksi loro ila sitati syara itu marang 6 pira-pira syarat. Al Islamu ya suwiji Islam wal bulughu lan balik wal aqlu lan akal wal huriyatu lan merdeka wa dzukuratu lan sifat lanang wal adalatu lan sifat adil. Illa anahu angin satuhune kelakuan layak takiru iku ora butuh apa nikahul dimiyati nikahi kafir dimi ila islamil waliyi marang islame wali. Wala
lan ora butuh apa nikahul amati nikahi budak wadon ila ajali sayyidi marang adile sayyid wa aulal wulati utawi lewih utamane wali al abu iku bapak tumal jadu nuli kakek rupane kakek abul abi yo dadi bapake Summal aku nuli sedulur lanang lil abi kaduwe tunggal bapak wal umi lan kaduwe tunggal ibu. Summal aku nuli sedulur lanang lil abi kaduwe tunggal bapak. Summa ibnul akhi nuli anak lanange sedulur lanang lil abi kaduwe tunggal bapak wal umi lan kaduwe tunggal ibu. Summa ibnul akhi nuli anak lanange sedulur lanang lil abi kaduwe tunggal bapak. Summal amu nuli paman. Summa ibnuhu nuli anake am. Ala ada tartibi ngatasa iki tertib faida utimat mongko ing dalem nalikane den sepi akan apa al asobatu piro-piro asobah fal maula mongko bendoro al motiku kang merdeka akan sopo al maula summa asobatuhu nuli waris asobai maula summal hakimu nuli hakim walaya juzulan ora wana apa ya ayusorriha yento mertela akan sopo khotib bihidbati mu'tadatin kelawan ngelamar wadon kang nyandang iddah waya juzulan menang apa ayu arido yeto mento akan sapa khotib laha marang khitbah wayan kihalan nikah akan sapa khotib ha ing khitbah ba'dan kidwa ya iddatiha ing dalem sawise tutuge idahe khitbah wanisa utawi piro-piro wadon ala dorbaini ku tetep ing atase rong werna dirupane loro tiabatin wadon rondo wa abkarin lan wadon perawan fal pikru mongko utawi wadon perawan ya juzu iku wenang lil abi kadue bapak wal jaddi lan kadue mbah apa ijbaruha makso pikir maksone mau ala nikahi ing atase nikah wa sayyibu utawi rondo la ya juzu iku ora wenang apa taswiyajuha mbojoaken sayyib ila ba'da bulughiha ing dal kejaba ing dalam sakwise balighe sayyib wa idniha lan idine sayyib. Pasal di sini menjelaskan tentang akad nikah. Sahnya akad nikah itu apabila adanya wali dan saksi dua yang adil. Dan seorang wali dan kedua saksi tersebut itu harus mempunyai syarat. Yaitu syaratnya ada 6. Yang pertama Islam, baligh, akal, wal huriyah, merdeka, mempunyai sifat laki-laki, wal adalatu, dan yang jelas adil. Wa dzukuratu, sifat laki-laki. Jadi kedua saksi tersebut harus berupa laki-laki. Karena ketika kita menggunakan perempuan itu harus 4 perempuan karena 1 laki-laki bandingannya 2 perempuan. Ila annahu setuhune kelakuan layak takiru nikahu dhimmi. Kecuali yang tidak membutuhkan wali itu adalah nikahnya kafir dhimmi dengan orang Islam, itu tidak membutuhkan. Dan tidak membutuhkan wali juga ketika budak perempuan itu harus dapat adilnya si sayyid, itu tidak butuh. Dan lebih utama-utamanya wali itu adalah bapak. Kalau tidak ada bapak, bolehlah simbah. Simbah itu adalah bapaknya bapak. Kemudian saudara laki-laki dari bapak dan dari ibu. Kemudian saudara laki-laki dari bapak. Kemudian anak laki-laki, anaknya saudara laki-laki yang dari bapak dan dari ibu. Kemudian anak laki-laki, saudara laki-laki yang dari bapak. Kemudian am itu paman. Kemudian anaknya paman. Itu harus berurutan. Nah, tetapi untuk bagian asobahnya itu yang lebih utama itu adalah ke sayyid atau pemimpin yang bisa memerdekakan. Kemudian waris asobah tersebut setelah hakim jatuhnya. Dan tidak boleh seseorang yang khotib itu orang yang melamar, entah itu melamarkan seseorang atau melamar dengan sendiri. Itu tidak boleh memertelakan. Memertelakan itu menjelaskan bahwa wanita ini adalah wanita iddah.
Dan boleh seorang yang khatib itu sendirian melamarnya, berarti dia melamar, dia juga yang menjadi khatib, dan menikahinya setelah masa iddahnya selesai. Perempuan itu digolongkan menjadi dua. Yang pertama rondo, yang kedua adalah bikir. Bikir itu adalah perawan yang biasanya kita sebut kalau di kampus itu adalah ayam kampus, seperti itu. Itu sama dengan bikir. Bikir itu perawan itu boleh dipaksa nikah sama mbah dan bapaknya, itu boleh untuk nikah. Tetapi untuk rondo itu tidak boleh atau menikahkan kecuali dia udah balik dan dapat izinnya, seperti itu. Wallahu a'lam bishawab. Ya, selanjutnya pasal selanjutnya Bismillahirrahmanirrahim. Fasun utawi iki pasal suci. Wal muharramatu utawi pira-pira wong wadon kang haram dinikahi. Binasi kelawan nas Al-Qur'an iku arba'a asyata ana 14. Rupane sab'un pitu binasabi kelawan sebab nasab. Wahun lan utawi sab'un iku ibu. Wa in alat lan senajan munggah dhuwur. Wal bintu lan anak wadon. Wa in safalat dan senajan sak ngisore al bintu. Wal ukhtu lan dulur wadon. Wal kholatu lan pipi sangka ibu. Wal amatu lan pipi sangka bapak. Wa bintul akhi lan anak wadon sedulur lanang. Wa bintul ukhti lan anak wadon sedulur wadon. Wasnatani utawi anak utawi loro birodoi kelawan tunggal sesuson. Rupane ibu al-murdi'atu kang nyusoni. Wal ukhtu lan sedulur wadon minar rodoi saking sak suson. Wa arbaun lan utawi papat bil musyaharati kelawan dipek mantu. Rupane ummu zaujati ibu bojo wadon. Warabi batu lan anake bojo iku dakhala ida dakhala nalikane wis njima bil ummi kelawan ibu wa zaujatul abi lan bojo wadone bapak, wa zaujatul ibni lan bojo wadone anak. Wa wahidun lan ono siji min jihadil jam'i iku min jihadil jam'i saking arah jima. Wahia utawi jima iku ukhtu zaujati dulur wadone bojo wadon. Wala ijma'u lan ora oleh dikumpuli sapa bainal mar'ati ing dalem antarane wong wadon wa amatiha lan pipine mar'ah. Wala bainal mar'ati lan ora oleh antarane wong wadon wa khalatiha lan pipi jalur bapak mar'ah. Wa yahrumu lan haram minar rodoi saking tunggal sak suson. Apa ma barang yahrumu kang haram apa minan nasabi saking nasab. Wa turaddu lan den balekake sapa almar'atu wong wadon bi khamsati uyubin kelawan sebab 5 pira-pira cacat. Rupane bil jununi sebab edan, wal judami lan loro, wal basori lan loro kulit, waratqi lan daging kang nutupi, wal qurni lan tulang kang nutupi kemaluan. Wa yuraddu lan den balekake sapa ar-rijalu wong lanang bi khamsati uyubin kelawan sebab 5 pira-pira cacat. Bil jununi kelawan edan, wal judani lan lepra, wal barosi lan loro kulit, wal jadi lan tugel dakare, wal unati lan peluh. Jadi pasal yang di sini menjelaskan wanita-wanita yang haram untuk dinikahi
dengan dalil nas Al-Quran, yaitu ada 14. Nah, yang pertama itu mahram dari jalur nasab, yaitu ada 7. Yang pertama adalah ibu walaupun hingga ke atas, dan anak perempuan walaupun hingga ke bawah. Yang ketiga yaitu saudara perempuan, baik seayah seibu, seayah saja atau seibu saja. Yang keempat yaitu bibi dari jalur ibu. Yang kelima yaitu bibi dari jalur ayah. Yang keenam putrinya saudara laki-laki dan cucu perempuannya dari anak laki-laki atau perempuan. Kemudian yang ketujuh putrinya saudara perempuan dan cucu-cucu perempuannya dari anak laki-laki atau perempuan. Kemudian mahram jalur rodok, yaitu wanita-wanita yang haram berdasarkan nas Al-Quran adalah ada 2 wanita sebab rodok. Mereka adalah ibu yang menyusui dan saudara wanita dari rodok. Kemudian mahram jalur pernikahan, yaitu ibunya istri, yang kedua dan ketiga yaitu rotibah atau anak tiri. Maksudnya putrinya sang istri ketika sang suami sempat melakukan jima dengan ibunya rotibah tersebut, dan istrinya ayah walaupun ayah seatasnya. Yang keempat yaitu istrinya anak laki-laki walaupun hingga ke bawah. Kemudian yaitu pasal di sini ada yang menjelaskan wanita yang hanya haram dikumpulkan. Wanita-wanita yang telah dijelaskan di atas adalah wanita-wanita yang haram dinikahi untuk selamanya, dan ada 1 wanita yang haram dinikahi namun tidak untuk selamanya, akan tetapi dari sisi tidak boleh dikumpuli saja. Seorang laki-laki juga tidak diperkenankan mengumpulkan antara seorang wanita dengan bibi wanita tersebut dari jalur ayah, dan antara seorang wanita dengan bibinya dari jalur ibu. Wanita-wanita yang haram dari jalur nasab itu haram dari jalur rodok. Kemudian di sini adapun perempuan yang dapat ditolak dengan 5 sebab, yaitu yang pertama wanita yang gila yang menderita penyakit lepra, belang, terus kemudian yang keempat yaitu tersumbat oleh daging kemaluannya, yang kelima yaitu tersumbat tulang kemaluannya. Adapun laki-laki yang ditolak dengan sebab 5 yaitu yang pertama karena dia gila, terus penyakit lepra, kemudian penyakit belang atau penyakit kulit, yang keempat yaitu patah kemaluan zakarnya laki-laki, dan yang kelima yaitu peluh atau tidak zakarnya tidak bisa berdiri. Baik, selanjutnya yaitu pasal tentang mahar. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun ay hada faslun. Faslun utawi iki iku ana fasal suwiji, wa yustahabbu den sunahake apa tasmiyatul mahri arani mahar fin nikahi ing dalem nikah. Fa illam yusamma mongko lamun ora den weruhi soha mongko sah apa ardun akad. Wa wajibal mahru, wa wajibalan wajib apa mahru mahar bisalasati asya'a ing dalem 3 pira-pira suwiji-wiji. Ayu faradahu yen to ngira-ngira ku ing mahar zaujun wong lanang ala nafsihi ngatasé bojo wadon. Ayu fariduhu ing yen to mesti akeh apa al-hakimun hakim. Ayyadkhula yen to dumun sapa wong lanang biha ing dalem bojo wadon. Fayajiba mongko wajib apa mahrul mithli mahar mithal. Walaisa lan ora ana li aqali sodaki kaduwe tetep kaduwe sitike mahar, wali aktarihi lan ora kaduwe mahar kang akeh. Hatun utawi hat waya juzu lan menang ayatazawaja yen to nikahaken ha ing imro'ah
ala manfaatin ing atase manfaat maklumatin kang den weruhi. Wayaskutu lan gugur pitolaki sebab tolak qabla dukhuli ing dalem sadurunge dukhul. Nisful mahri separone mahar. Faslun ay hada faslun utawi iki iku ana fasal swiji. Wal walimatu utawi walimah ala arsun ing atase manten iku mustahabun den sunahaken. Wal ijabatun utawi nyembadani ilaiha marang walimah iku wajibatun wajib ilamin udhrin kejaba udur. Pasal selanjutnya yaitu menerangkan tentang mahar. Sudah dianggap cukup ketika menyebutkan mas kawin dan berupa apapun dalam pernikahan, dan di dalam akad nikah jika tidak disebutkan tetap sah akad nikah tersebut. Di tafsirannya itu ada tahwid itu adalah masrahakan watas duru tarotan minal zaujatil balighatin ar-rasyidah ila akhirih. Di situ wanita boleh memasrahkan kepada walinya dengan syarat dia sudah balik dan pintar ar-rasyidati. Kemudian wa wajibal mahru bi thalathati asya'a. Wajibnya mahar itu ada 3, yaitu ayyufarradu zauj. Suami memastikan mas kawin untuk perempuan, au yufarriduhu al-hakim, atau mesti akan hakim yang memastikan mas kawin yang akan diberatkan kepada laki-laki. Au yadkhuluha, suami yang telah melakukan hubungan biologis dengan istri. Wajibal mahru mithli, fayajibal mahru mithli, maka wajibnya mahar mithal. Walaysa li aqwalis sodaki, tidak ada batasan mas kawin banyak dan sedikitnya. Wayajuzu ayyatazawajaha, diperbolehkan bagi laki-laki dan wanita menikah dengan mas kawin yang ada manfaatnya dan diketahui. Di tafsirannya juga ada kata limuha Al-Quran, seperti mengajarkan Al-Quran. Kemudian wayaskutu bitolaki qabla dukhul, akan gugur separuh mas kawin karena jatuhnya talak sebelum melakukan hubungan biologis. Kemudian pasal yang kedua, walimatul ars itu hukumnya sunnah dan datang ke acara pernikahan itu hukumnya wajib ilamin udhrin kecuali ada halangan. Sekian, terima kasih. Selanjutnya akan dilanjutkan oleh Mbak Nurul Amalia. Faslun utawi iki ku fasal fi ahkami ing dalam nerangake al-qasmi pira-pira hake gilir panusuzi lan nusus wal awalu tawi kang awal min jihati saking arah iku tetep saking arahe azawji bojo lanang. Wasani utawi kang kapendhone min jihati iku tetep saking azawji arahe bojo wadon. Pamakna utawi maknane nusuze wadon. Irtifa'uha iku ngilangake an ada'il haqi saking nekani hak al wajibu kang wajib alaiha ing atase zaujah. Wa idza lan tetawake kana fi yang mati iku tetep ing dalem panggonane syasin awa-awaane zaujatani sapa bojo wadon loro faksarola
akeh layajibu ora wajib alaihi ing atase sun al-qasmu apa ngiliri bainahuma ing antarane au bainahunna utawa ing dalem antarane zaujat lau arodo ingkang lamun mayu ingkang lamun anhunna saking zaujat wa an ilwahidah utawi saking bojo wadon siji falam mongko ora nginep-nginepi indahuna ing dalam antarane zaujat awa indaha utawi ana ing sandinge wahidah lam ya suma mongko ora dosa walakin yustahabu lan tetepake dan sunatake. Keterangan dari faslun ini menjelaskan tentang hukum-hukum membagi waktu dengan istri-istri. Yang pertama itu apa itu nusus, yaitu seorang istri tidak mau menjalankan kewajibannya sebagai istri. Jadi kosam atau menggilir atau membagi istri itu bukan sebuah kewajiban. Artinya jika menganggurkan semuanya, jika seorang suami punya istri lebih dari satu, kemudian dianggurkan itu tidak masalah atau tidak menjadi dosa, walaupun tidak wajib untuk ada di rumah istri tersebut atau disunahkan tidak mengosongkan rumahnya. Seorang suami yang memiliki satu istri atau lebih dari satu istri itu tidak wajib untuk menggauli mereka atau tidak wajib untuk membersamai mereka. Tetapi kalau sudah membersamai salah satunya, maka harus ditaswiyah atau disamaratakan. Jika istrinya lebih dari satu atau suami itu berpoligami. Kata taswiyah ini masalahnya ada pada tempat atau waktunya. Jika seseorang memiliki istri lebih dari satu, haram hukumnya mengumpulkan mereka dalam satu rumah karena menjaga perasaan istri itu lebih wajib. Tetapi kalau mau dan istrinya itu ridho, ya nggak masalah. Suami tidak boleh masuk di waktu malam kepada istri yang tidak digiliri tersebut atau ketika tidak ada hajat. Kalau tidak ada hajat, suami itu boleh masuk. Contohnya anaknya sedang sakit atau ada masalah yang harus diselesaikan. Tetapi sesudahnya suami wajib mengqadha kepada istri yang seharusnya digiliri tersebut. Dengan waktu lamanya suami menggiliri istri yang ada hajatnya tersebut. Waktunya yang harus adil jika suami mempunyai istri lebih dari satu atau berpoligami. Kalau istrinya banyak, misalnya mau bepergian, kan suami perlu pendamping atau salah satunya bisa diundi itu istrinya. Kalau istrinya banyak lebih dari 2. Dan siapa yang mendapat undian itu yang harus pergi bersama suaminya itu.